Bonbon dan Tingolik, pemagar gaib agama Momolian. Gambar menunjukkan Bonbon, iaitu Guardian Shrine dalam agama tradisi dusun Momolian. Istilah Bonbon berasal dari kata monobon, yang artinya menutup. Antara kata lain yang berasal dari akar kata ini adalah totobon, yang artinya pintu yang adalah tempat di mana orang menutup laluan masuk ke dalam rumah. Jadi, kata bonbon bererti penutup, yang sinonim dengan kata tingolik atau purinding, yang artinya pendinding, pemagar, pelindung, atau penutup. Bonbon adalah semacam tapikung kuil mini bagi kaum dusun, yang tujuannya didirikan adalah untuk menutup memagar satu kawasan kampung atau satu rumah dari penyakit, atau menutup memagar properti harta benda, misalnya tanah, dari pencuri. Event 1953. Bonbon di dalam gambar adalah milik Kayanggus, seorang dusun penganut agama Momolian dari Kadamaian Kota Belud pada tahun 1946. Bonbon beliau itu terdiri dari patung kayu dengan figur manusia, dan juga batu yang ditanam menegak. Sebelum zaman Jepun, Kayanggus pada awalnya memiliki 3 patung kayu figur manusia yang diukir, bersisa besar di rumahnya di Kadamaian. Ayam harus dikorbankan untuk semangat yang ada di dalam 3 patung kayu bonbon tersebut. Tujuan 3 patung kayu figur manusia ini adalah sebagai pelindung rumahnya dan juga rumah-rumah jirannya dari roh-roh sakit penyakit. Ini kerana pernah terjadi wabak cacar di Kadamaian pada tahun 1907. Pada tahun 1907, kaum dusun di Kaong Sarayo mendirikan tingolik yang berupa sebiji batu besar yang ditanam menegak. Menurut kesaksian Wonggun, seorang lelaki dusun yang memiliki karunia Obinkito, mampu melihat makhluk halus pada waktu wabak cacar di Kota Belud. Ia melihat di alam roh bahawa wabak cacar itu terdiri dari segerombolan roh sakit penyakit yang mana pemimpin mereka bernama Bulontoy, dan orang kanan Bulontoy pula adalah roh yang bernama Guron. Pada tahun 1907, masing-masing kampung dusun di Kota Belud mendirikan tingolik pendinding pelindung untuk kampung mereka yang dinamakan Ponungolik du Pomogunan, pendinding negeri, daerah kampung, entah berupa batu, patung kayu berukir figur manusia ataupun tempayan, misalnya tempayan yang disebut gantung Sorili dan Balan Sina. Event 1953. Menurut Wonggun, iaitu seorang lelaki dusun dari Kadamaian yang memiliki karunia Obinkito, beliau mampu berkomunikasi dengan roh sakit penyakit tersebut dan bahkan menjelajah bersama mereka ketika roh-roh itu menyerang kampung-kampung. Ketua roh sakit penyakit tersebut iaitu Bulontoy mengatakan, ketika dia dan pengikutnya melewati kampung yang memiliki tingolik atau bonbon di hadapan kampung mereka, yang mereka lihat di hadapan kampung tersebut adalah api atau banjir besar. Maka Bulontoy dan gerombolan pengikutnya tidak dapat memasuki kampung tersebut untuk menyerang penduduknya dengan penyakit cacar. Wonggun juga disebutkan bertindak sebagai gate kepada roh sakit penyakit tersebut, di mana Wonggun telah menjelajah seluruh Kota Belud sehingga ke Bundu Tuhan Ranau, bersama Bulontoy dan gerombolan pengikutnya. Di Bundu Tuhan, Bulontoy dan pengikutnya telah membunuh seorang wanita. Event 1953. Penduduk Kaong Sarayo ketika itu telah melakukan ritual mendirikan tingolik berupa batu besar dan mengadakan persahabatan dengan Bulontoy dan pengikutnya. Kerana itu, Bulontoy dan pengikutnya melindungi perkampungan Kaong Sarayo dari gerombolan roh sakit penyakit cacar yang lain dari menyerang kampung mereka. Tingolik di Kaong Sarayo berupa sebuah batu yang didirikan menegak setinggi 4 kaki, di mana ritual mitaru dilaksanakan sebagai perjanjian antara penduduk Kaong Sarayo dengan pemimpin roh sakit penyakit cacar, iaitu Bulontoy, supaya Bulontoy tidak menyerang kampung mereka, sebaliknya melindunginya. Selain itu, terdapat 7 batu tingolik yang lain, juga didirikan di lokasi lain kampung. Kembali pada Kayanggus.
pada tahun 1946, iaitu selepas zaman Jepun, Kayangos telah pindah dan mendirikan rumah baru. Di rumah baru tersebut, beliau mendirikan bonbon baru yang berupa satu patung kayu berukir figure manusia berukuran kecil dan sebiji batu yang didirikan menegak gambar posting. Menurut Kayangos, roh yang mendiami batu bonbonnya adalah Sumisi, dewa petir, sementara patung kayu berukir figure manusia itu pula didiami oleh roh yang disebut Tompula Langoi, sejenis roh gaib yang berukuran besar setinggi pohon kelapa. Event 1953. Kayangos memberikan persembahan pada roh-roh di bonbonnya berupa ayam, nasi dan bahag minuman keras yang diperbuat dari kelapa, di mana dia akan memberitahu kepada roh penjaga rumahnya itu supaya tidak membenarkan roh sakit penyakit yang datang baik dari arah laut atau dari arah darat untuk memasuki kawasan rumahnya dan rumah-rumah jirannya. Kayangos mengatakan kedua roh penjaga rumahnya itu Osundu, Sakti, memiliki kuasa menghalang atau mengusir roh-roh gaib lain. Ayam yang dipersembahkan itu darahnya disimbah di batu bonbon dan dipercik di patung kayu bonbon. Batu dan patung itu dipagari dengan kayu yang mengelilinginya, seperti yang dapat kita lihat dalam gambar posting event 1953. Sumber 1. The Religion of the Tempasuk Dusun of North Borneo by IHN. Events. First published at 1953 by the Syndics of the Cambridge University Press, London, reprinted 2007 by Opus Publications Sendirian. Berhad, Kota Kinabalu, Sabah. 2. Note. Gambar menunjukkan Kayangos dan bonbon, Guardian Shrine, yang beliau dirikan berhampiran rumah barunya pada tahun 1946. Bonbon ini berupa batu yang dipacak menegak, dan patung kayu ukiran figure manusia. Patung ukiran ini bersisa lebih kecil berbanding dengan bonbon beliau sebelum ini di rumah lamanya, yang mana terdiri dari 3 patung kayu berukir figure manusia berukuran besar.